Odi odi, ala dyadya Sranan uma èn Sranan man. Spesrutu den bigiwan di de na un mindri. Tide wi e memre a dei san den bigisma fu un ben kmopo a katibo. Katibo, den no ben fri fu seti den eigi libi. Den no ben fri fu luku densrefi leki fa a fiti. Katibo, srafu ten, den no ben fri fu leri leisi o leisi bun buku, fu kisi bun prakseri nanga fu go na fesi. Ma 1 juli 1863, den bigisma fu unu ben fri fu den keti di ben tai na den futu, anu nanga den neki. Di srafu bakra ben tai den nanga. Now un dya, 1 juli 2021, now un de fri leki wan Sranan pipel. Fri fu denki bun prakseri, fri fu leisi bun buku, fri fu seti wan bun libi, fri fu denki bigi prakseri, prakseri fu go na fesi, fu du san na leti. So bun ontwikkeling nanga vooruitgang. Meki tide wi sorgu dati wi gi unsrefi a okasi fu de fri, fri fu tru, krin denki, bun denki. Dati na moro prenspari fasi fu de fri. Mandimandi no mu de. Takru taki, broko saka no mu de. Trobitrobi no mu de. Meki un libi wan libi, wan lobi libi nanga unsrefi ini Sranan. Yepi unsrefi. Denki bun denki san e stimuleri yu nanga trawan fu libi wan bun libi. Mi e winsi ala Sranan sma wan switi Manspasi.